He dicho, amigos, pues no venimos solo a cantar. Deseamos compartir un rato de amistad con ustedes. De paso, les dedicamos unos villancicos. Cantar no es más que una buena excusa para pasar un rato juntos y poderles desear la mayor felicidad posible en este nuevo año que acaba de empezar. Tengan la seguridad de que les apreciamos y queremos. Su dilatada vida es un aliciente y un acicate para nosotros. Por eso le pedimos al niño que ha nacido en Belén se la prolongue feliz y dichosa. Creo que ya no hace falta más presentación, pues nos conoce. Si no me equivoco, este es el tercer o cuarto año que gustosamente venimos por estas fechas. Somos el Orfeón Capesur. Al órgano, el piano, está don Juan Francisco Mata y nos dirige su hermano Clemente, conocido de sobra en esta casa. Esperamos les guste nuestro concierto y deseen que volvamos el año próximo. Y empezamos ya con el primer villancico. Se titula Nunca suenan las campanas con tan dulce claridad. Thank you.
capacidad expresiva del autor a través del juego de las voces. Para ustedes, Divino Zahar de Ramón Medina. Escuchen albricias del compositor Álvarez.
El solo lo interpreta nuestro tenor José Mari. Thank you.
don Ramón Pereira, como Irán, incorpora en él algunos elementos del paisaje cordobés, como las vivillas, los ermitaños. Para ustedes, la perla mejor. Thank you.
de paso por los años 40. Para ustedes, Nochebuena todo eso. Esta noche la casa de pan suena.
Las alas de quien las
Conservemos nuestras hermosas tradiciones. Por eso en parte venimos aquí cada año, a que ustedes recuerden los villancicos de Córdoba y otros de carácter universal. A continuación interpretamos uno muy solemne y muy tradicional. Adeste fideles. Thank you.
mejores folcloristas cordobeses, los tan nombrados ya esta noche, Ramón Medina, padre e hijo, las campanas, ellos las oyen así. Verán ustedes si se asemejan. Para ustedes, las campanas de la mente. Y sobre mi carta también, esta noche, esta noche, un besillo.
Pero no se preocupen, ya vamos. Escuchen el villancico más universal que con una pasmosa sencillez y solemnidad resume todo el espíritu.